Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introi quo ad Tardem. Ad Deum crucifixio ceventutem meam. Iudica me Deus, iudicene causa meam de genero santa, ab homine iniquo et doloso erue meam. Quia tu es Deus, latitudo mea, quod mea policii et quod quidis incidum magiti mei inimicus. Emite lucem tuam de veritatem tuam, ipsa ne me dedexero, dedexero, ad montem sanctum tuum et tabernacula tua. Introi quo ad Tardem, ad Deum crucifixio ceventutem meam. Profitebo tibi in citara Deus, Deus meus, porin crisis anima mea, quare conturbas me. Spera in Deo cunie, me duc infidebo relis auta revoltus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo atare Dei. Ad Deum crucificat juventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Cui fecit celum et terram. Confite ad omnipotenti beati Maria sempre Vergine, beato Michele, Arcangelo, beato Battista, Santis Apostolis Petro et Paolo, omnibus santis et vobis fratres glorificari, imis cogitazione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Idio peco, beata Maria sempre Vergine, beato Michele, Arcangelo, beato Battista, Santus Apostolos Petro et Paolo, omnes santos et vos fratres orare con me ad Dominum Deum nostrum. Miserere tuus omni omnipotens Deus et divisis peccatis tuis perducet et vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beati Maria semper Virgini, beato Michaeli, Arcangelo, beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et tibi pater, quia peccet minimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo peco, beata Mariam semper Virginem, beato Michaelem, Arcangelo, beato Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paolum, omnes santos et pater, orare pro me et Dominum Deum nostrum. Miserere vestri, omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, peducat vosa vitam aeternam. Amen. Et ugentes iam absolutionem et remission peccatorum nostrorum, et per nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus, vivificabis nos. Et plebs tu eret abitur in te. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tu in adabis. Domine exaudi orationem mea. Dominus vobiscum. Oremus. Sub umbra ilius aquem desidera veram sedi, et fructus eius dulcis culturis meo. Quam dilecta tabernacula tua, Domine, virtutum concupiscit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sub umbra ilius quem desidera veram sedi, et fructus eius dulcis culturis meo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te, gratias agimus Tibi propter maniam gloriam Tuam. Domine Deus, Rex Celestis Deus, Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, quitoris peccata mundi, miserere nobis, quitoris peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam, tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus obiscum. Et cum Spiritu tu. Oremus. Domine Iesu Christe, qui investigabiles et divitias cordis tui beate Margarite Mariae Virgini mirabilite revelasti, da nobis eius meritis et imitatione, ut in omnibus et super omnia diligentes iugem in eodem corde tuo mansionem abere meriamur, qui vivis et regnas cum Deo Patre in tot Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium pastor recto famorum tuo Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue preesse voluisti propitius respice. Da ei quesumus verbo et exemplo quibus preest proficere, ut ad vitam una concedie sibi credito pervenia sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in tot Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.
Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Ephesios. Fratres, mihi omnium sanctorum minimo data est gratia et in gentibus evangelizare investigabiles divisias Christi, et illuminare omnes quae sit dispensatio sacramenti absconditi a seculis in Deo, qui omnia creavit. Huius rei gratia flecto genua mea ad partem Domini nosi Iesu Christi, exco omnis paternitas in celis et in terra nominatur, ut dedit vobis secundum divitias gloriae sue, virtute corroborari per spiritum eius in interiorem hominem, Christum habitare per fidem in cordibus vestris, in caritate radicati et fundati, ut possitis comprehendere cum omnibus sanctis, quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundum, scire etiam super eminentem scienes iae caritatem Christi, ut impleamini in omnem plenitudinem Dei. Deo gratias. Aque multe non potuerunt extinguere caritatem, nec flumina obruent illam. Te fecit caro mea et cor meum, Deus cordis mei, et pras mea Deus in aeternum. Alleluia, alleluia, ego director meo, et ater mei conversio eius, alleluia. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi Domine. In lo tempore respondens Iesus dixit, confitero tibi Pater Domini, Celi et Terrae, qui abscondisti ec a sapientibus et prudentibus, et velasti ea parvulis. Ita Pater, quoniam sic fuit placitum ante te, omnia mihi tradita sunt a Patre meo, et nemo novit filium nisi Pater, nece Patrem quis novit nisi Filius, et qui voluerit Filius revelare. Venite alterme omnes qui laboratis et honorati estis, et ego reficiam vos. Torite jugum meum super vos, et discite a me qui amitis sum et humilis conde, et invenietis requiem animabus vestris. Jugum enim meum suave est, et onus meum leve. Lastimi Christi. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quid bonum eius est, et qui procrum eius nisi frumentum electorum, et vinum germinans virgines.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Venus ad Domino. Gratias agamus Domino Deo nostro. Ignum et justum est. Veredinum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper, et ubique gratias agere Domine Sancte Patre Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, perque maestatem tuam laudant angeli adorant dominationes tremum potestates, celi cerarumque virtutes ac beata seraphim soci exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas te precamu, supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis un celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Discupi peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis salutaribus omoniti et divina institutione formati, audemus dicere, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis et debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a mal. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei cuitoris peccata mundi miserere nobis, Agnus Dei cuitoris peccata mundi miserere nobis, Agnus Dei cuitoris peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Maria Virginem Beatum, Michelem Arcangelum Beatum, Iolem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et te Pater, orare pro me ad Dominum Deum. Misericordiae vestri omnipotens Deus, et mis peccatis vestris perdite vos ab vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum cupere vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce annus Dei, ecce peccatorum peccata mundi. Domini non sum dignus ad intrare sub tectum meum, sed tantum nigrevo et senemitem anima mia. Domini non sum dignus ad intrare sub tectum meum, sed tantum nigrevo et senemitem anima mia. Domini non sum dignus ad intrare sub tectum meum, sed tantum nigrevo et senemitem anima mia. Thank you.
Ecco dilecto meo et dilectus meus amici qui pacito inter lilia. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Corporis et sanguinis et tui, Domine Iesu, sumptis mysteris concede nobis sequesumus Beata Margarita Maria Virgine, intercedente, ure superbis securi vanitativus exutus, exutis mansuetudinem cordis tui unduere meriamu, qui vivis et regnes cum Deo Patre, in tot Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ec nos quesumus Domini Divini Sacramenti percepsio protegere famulum tuum Franciscum, che pastorem Ecclesiae tue per esse voluisti, una cum commisso sibi Gregia e salve sempre et muniat per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regna in tati Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Iter miser est. Deo gratias. Benedica vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil co factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, ic venit in testimonium, testimonium per ibere de lumine, ut omnes crederent per idum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per ibere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnen hominem veniente in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt, quod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filius Dei fieri, is qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt, et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius gloriam, quasi unigeniti a Patre plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulce et spes nostra salve. A te clamamus exules filii Ebe, a te suspiramus gementes afflentes in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis possequiximus tende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Udini et fuciamo promissionibus Christi. Oremus Deus, refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa ad Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum Beato Iosef eius sponso ac Beatis Apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis quas pro conversione peccatorum pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae preces et fundimus misericos et beninius exaudi pediundum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele defende nos in prelio contra necitiam insidias diaboli esto presidium. Imperet illi Deus supplices te precamur, tuque pinces militiae celestis,
Satane maliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. O Jesus sacratissimo, miserere venatus. O Jesus sacratissimo, miserere venatus. O Jesus sacratissimo, miserere venatus.